Үтү күннен күндү көрөчүлөр бит. Сага телевидениетер бу беремега бу эфирге тирген бирини көрөгөт. Бүгүн эгени кытта мен Евгения Арьянова, он оператор Андрей Аскритов. Де күндү көрөчүлөр бит бүгүн биги кепсидер тема бут оттон огурут үнэйтин арас үеннерден көйүттөрдөн оннаттан ырылардан карстагын туунан онун бүгүн бигиякка арсыятага тыы кайстыбатын кийинин сака сиринеги салатын филиалын тустак специалисттери агрономдор де сүбөлөрүн амаларын истек бит өтүү күндөн. Бу филиал салаятчыда Гнеса Степановна Данилова. Өтүү күнүнөн же эги бу кийинит үлөгөт сыйла сорууга. Өтүү күнүнөн күндү көрөчүлөр. Биги бу республикага филиал бүтүнүн үлөпү тоже он үсүл бөбөнөрөр. Эки терилте колбогон ол киндер базаларга терилди бит терилте государственный семенный инспекция ден, она защита растений станция ден бара. Ол гынан баран биги республика ВДР станция бит. Эки тыгынча галака үлөтүн түмүктө бите. Инне гынан биги бу семенной инспекция база тыгыр олог уран үлелиги жабыт ол базатын боллагана Аял Иванович Степанов министрди үлели олордогуна каңапыта олонун үлели олору кете билин да үлели олору кете ка алкас болбат онна тон станция бут согуна хевестен бартын хаңаттан үлебитин онна база бут хаңаттан теринен үлели хиджабыт специалисттери ме хаңаттан үрөттөрүн бу эдер специалисттери үрөттөрүн үлели хиджабыт атак буллагана биги улахан сүрүн үлебиткен госуслугабыт болар защита растений семеноводства түгер ону биги организованы кайстыбаларга в основном үлелибит ике хүстен такка кайстыбаны кыттөлөл үлелехебит ите түгер колобора семенной семеноводство дело апробация оңорор пассивное качествотын семени бирберкелир онна даты үлелерме баалар отте основной кайскабы дитинне кото защита булана билен туран бу үйөрү үйөнү көйүрү кыттык суарга ырыны кыттык суарга эмтери билихиннере бит агалабыт онна тох оксугута кайда боларын баарын бере бит онну күлели бит камсы бит а так бүгүнкү күнгө биги бу колобора эхияка билихиннере агалабыт химический препараттары ыры онна үйөннөр утары органы минеральные удобренияны онна бул биологический препараттары барыта бул урожай өлгөм үнүнүларга тухалак онна үйөнү көйүрү утары күз көмө болор үнэйлер битигер күндү көрөчүлөр бит биги б эфир көлөлийбит онон эги эме бириге кыттыгы кытын сөп агыз 9 219 сүрбекке 612 номерге ыйтыылар кытын ыытын тутатына корудокпут деба Гнеса Степановна эги семелери бу опыт отун лабораторияга көрөңүт истеңит үйрөтеңит деп уштам турурар кетсе анал Бигиги чайны сектор кытөлөлөргө консультационный пункт акпыт олонно буланы бигиги боманлык семелери огуруу тагын семелерин агалан атылыбыт ону бияка колобора Россия үрдүнөн хеттоон агыс филиал үлелир ол бир филиалырга биле араны семе подставщиктерден кытта үлелир филиал бар Карачаево Черкесский республикага ол кинер буланы баратын бирибер келенер бу Россия дүнен баратын маннак учу байтык түңөтен биги жоңо бу маннак логотип так бу колобора Россельхоз центр логотип так семелери предлагайдыбыт. Ону үксүлөрү бу билигин бияка агыс районго районный отделлер баалар улустагы ол онно эме баалар маннык семелер ололор онтон ыйыныланыр үйүнөрелер уну хеңерелер андык улустарга баары Филиалга таатта Чоропчи бир межрайонный ден бар онна меңе каңылыска усалданга аммага маннан амга каңылыска онна өлөкмага
филиал сүрін агронома Артур Протопопов, де Артур сүрін оттон агроном болар болаған жи. Онын же бастан бейін тұскынан білігіннер, қандық үйреғап тәрпікіні. Түгіннен, мен атым Артур Протопопов. Мен Якутскай техникуму, сетті қасын техникуму бітер бітім, қораттағыны. Онына бітерем барамын, Якутскаға бітінемін, әмейінің бітіремін білін өлі етжеуін. Асылғытын үләйтігіт бүкінге? Үләйтім 5 сылым болды. Бу эгеттон сүрүн агроном болар гып быхытынан оттон үйне огурут үйнелерин көрөстө билеҗер боллакытты. Де бу ырыттан онотон үйнеби тарас ырылах болар боллага. Де жамантан карстырга туук сүбени бериңе де. Беги бүгүн бу огуручтарга бу билген сезон кемигер ырылар хаңа тахатуралар террасадага тока күн. Аволанна бәйбитгер мунтула эмтехпит и химический эмтер. Ол булганы ырыга онна токторга харамайдарга деп вредительдерге ме тоалылар кинилер на бу олдолларын хагына туханар эмтер баалар онна у үйүнөрөн барандар тахыбытын кеттен ол сый сот болдун ыры болдун үйнө харамай болдун эме баратыгар туттулар эмтер баалар онна бу консультационный пункт халатынан барганда лемит жаны чебелен беребит ии дароо бетигер оксута хок боллади Кидоровиятыгар оксута улхан үс класс жем болар опасности эти бу Российская Федерация инен тугунан гост инен барта көңүлүнө кирехир. Аны же бу препараттары биге оорочтор бүт токторун себеби. Бу мында көрө препаратта бутер бе хаамай тан токчу хаби албах туга хайр бу гамайрына ринген балдар элер буларына биологический болдур. Эпти химия бу баккара биологиянын токтунан хайлдыр. Ырылары үнәй ырытыгар именә бу герпковый тохтар ырылар грибной заболеваниялар кендергәр тохалылар кендер аны хәдә тохана бути бу препараты оннаттан канлык огырот үнәй итегер килер огырот үнәй итегер огырсуга помидорга перестергә морковка плодовый тохтарга хаптагастарга ген бараллар үксүгәр мандык широкий спектр вредителей ден болар булай үнәчәтәхна ол үрелдерге кинилер асынды тутхайлар тоханалар онна ол үрелдерлерин буллагана абыт ырылар гана мекемле хәлдер болдыр кинилер широк спектр да болдык де күндү көрөчүлөр бит бияка ийти кидде дилер мандан интернет бут бу капа болон аны багалста редактор мияка ийтини берен до Ага. Деманы кенитерлер сүбөкүлө себирдегар кырак клабачыгас кара үйөндөр бар болбуттар дилдер. Маны жак айтдык суук кынакка наданы. Тэ биген маны кетехнаттан бу биге кенине көрөмүт тугунан хартсканан ду тугунан ду көрөмүт. Тута бу үйөн хаджар демит кайын билбеппит. Биене кенине аналистан көрүп бүтүн нады меситтер таккан или бәгара калган бир докторуна биге контролдан беребиз. Эй кандык адреска баргыты көрөчүлөр бүтүн тирерия булакта. Би адрес бит Каландыр Шибири 3-205 кабинетке барбыт. Ал лаборатория бүтүн менен барды, ал зданияга балдар. Онтон бу маньягын себирдеген эми бу ырыга жыбып болгон акайдак эмтек бүтүн себеби. Маньягын себирдеген онтон химиянын туттуктарын бага бап болуктарын айтып бу народный туттуктар эми балдар. Анан тан самый популярный жакап то лук жылугатынан атвар орондор эмтелер келер. Этиуга, ага, бар орондор эмтелер, настойданнар. Тогда был сисопут МТР вар, был блиген его хортоскага хайлар, туталлар. А мы хортоска блиген был дашти тарга тохтугар сисоп полар булагаде, оле хеттен бу тохтен зантран ден сисоп МБ вар, хетте а мы универсальный блиген а мы популярный болтур, не вар тагар хайлар. Онтон булагана буде кайдак тухана буты, бутяпка ден удобрениен. Ихпут хортопуй бутонлар дохпут иннине ду, де бу маны Итни обработка улана и кетап обработка бар, алата и кетап обработка кылган кинилер. Бастыгытын буллагана ыхтарын ыхан барандар харазы обработка кылдылар. Алата посходом дем болор. Перед посадкой, то есть она хайыл обработка кылдылар. Ол кенеттен экистерин буллагана хортопуйдара 4-5 см тахыбытын кенеттен уже экис посходом дем болор обработка кылдылар. И кетап хайылдар.
Тон практика, мы на сахасергер тухан накати. Ага, кахаста хабун тухан ажавд. Тон кадирите чуй. Тон онна бу картопига олорабуллах бутна бихеха тох имидор проем бар. Ты бу буллахана кинене юнайи, бор юнайилера тухтары. Бор харамайдара олар буллахи кинелер. Хайлар хоромня олорларын тохтотар тох. Антон, ты гнан дел ухай бат нигер, он так хайб он так химена тут тармия ухан дигене кого лембет. Тан не селиса образно дел кулар бладе. Так химия как не хахок полдар. Ну ти ти он на диген старых кахеп киан кулабран ник. Ага, народ. Ти он на старлар, ага, диген ол хамы кайра ол ти онлар на ол тухтар. Ожеме то килине кутур отторнан, ожермашканан тудан куттандар удахтарн хеп. Короче, дербиджа бу интригирге биттер адрес кытын, он наханнык номерне бисе кутын сөбетилдер. Би адрес бута бутын коду каландыр шевелет 3, 205 кабинет, Төлөпмөт туталыпта бейхен атуттауыз. Оны саханнык препараттар бандырын? Препараттар мантан, оны бу тоқпудугар, обор хигар ахана ыстағана мия туттулдар эмптер, бу уже мандык сүйрэ хаджар харамайдарга бәлергар утары туттар эмеймидор ден. Олимпид тохтарга, элбэх тоха, тиляга, саранчаларга, пилишиктарга, нужамия туттулар. Я полдовой дарга, эрэри хэрэхтэха гуса тагунда бардыра туттулар. Оно холобра арас-арасты туттар буллах кутчи. Тэхэли тиряга холобра сура ябыты олтухуна. Бумантан. Бу холобра клуб нерос тен бара битти итини. Препараттарга барлыргар бэлэргар регламентах болар. Ол регламентарын келерге усты бэлэрин кэтэкэлэллэр. Препарат айы барты регламентатынатын болар. Де күнді көрәтшілер бид, бігі бұға эфирге, бұтерген бері бұға эфирге тақсыр, ағыз 9-14-279, үрбекке 6-12 нөмерге, әме бұ кәпсетіге күттіған, етілар күтін, үтіға күтін сөп, жауыл күрдің бігі бүгін бұ арысыя тағы, тұға қағайысты батын кейінен, бұ сақа сирене аға филиалын, агрономларын күтті кәпсеті тұра бұд. Жәрі бері бі салғы баран егер ол күрдің бұ филиал сүрін үйнәйіні қарыстыр салатын салаятшыта. Бігі тоқтен итіқпын бағарабын. Нюргун Петров, бұл ғымат тені тұтатын тұттабытшы ұғырытшыттар. Бұл тұғына. Бұл кені қайда қоңғылларын тұғына, оннатан қандық ұғырыққа қаған тұттары тұғына. Өте күнінден күнді көрәтшілер. Бұл ғымат старовый рушайден органы минералы удобрение болар. Бо удобрение на тут тока. Семена олдлогна обработка корневая обработка, она вне корневой обработка ден была. Корневая обработка ден юнайны бетин. Тока яка боругар угауренку тока, она вне корневой ден листовая обработка была. Бо удобрение на бебетон робот, сырьотон, Иркутская область, Атлан лабот. Угагур, глаз угагура, я ман, истюгулях фильтрация агар, он на бо, он удобрение дем балар. Табо удобрение вот он, чаганы дар гадена робот, он на бо, улхан хайст валар гадена робот. Ты бо, мане, тут тут тухуна. Тяганюку табо, ты хаслитер уга, ол тухуна. Табо, чаганы дар киндернет тахана была на манна бетигер регламент применения дем бар готургуту кет тахана бугир колпачого 1 литрага котам баран тутто кайап оно холобра төһө часта тык тутта бу дей бу мана холобор кортоска тутар бола хана иккине дейлага бидда акая кайап ол вне корневой листовой тугунан агаты дем олар болла подкормка. Тут
тоны бу үнәйге бартыгар бара. Монотон олордох иннене кутар ордук тилдерди. Мен токан семегана бар болкла, кайып картосканалар булахана. Эме токан равно растор. Оннан тукар картоскан уганылган. Погружайдан бар на олордох кайып. Де, короче, дарбит италлар картоска, бу бахрарди, комуяр хагана. Де, бу манна хайдах хайы биттилдер. Короче, дарбит бахрдагана. Бахрдага, кини буллагана, харту элту үнәйе сел хәбиддәгән бахрдар буллагана, кини признагы буллагана, элемент ибе булган хәб. Хәб, аны элемент ибе буллагана, кини яха ул огырдулары, ул җу огырдулары туттан килер һәргәт юк хәб борын хаяңнан. Боргар или хәбиддәгәр бәтгәр борыга калган һәргәт юк хәб килер. Аны гәрри көрәнгә бар буллагана, ул атын тук булар уже, кини яха һәр азы характерны көстүләк булар, ул характерны көстүләрнең беге ме консультациялан бирәп бит. Агнес Степановна не тихо магарабун, бу эми атын препараттар барлар, дик буту хунан. Бу биологический препараттар, обсеяттыры ген эм геннер, олата буллана эффективный микроорганизмы ген бирюветтенер. Бу технологияны японской ученый Теро Хига ген ученый Арыйбыт хүрбетчахыл. Бу препараттары бу анды дуа тутута олог кенеке кемге хүрдан күрде. Тоқтана илхаға қорымны оңырбот. Үнәйге болланы кине бу ғырылары кытта, үйені кыттоқ сұғытуғар олық күстәк көмі болыр. Қайыр кине составығар боланы дрожжы бар, молочны кислы бактериялар барлар, фотосинтезируші бактериялар, оны да атын үші бактериялар ақсанара ағуын алтытын әлбәк бұғылақ үші бұйығар бар. Сыта квас күрді күбағас, оны тұтута болланы олық судырғу, кине ме семені бір бұткалық қағып, тоқ почваны бір бұткалық қысып, тұғы үнәйіні бәтін үнен тұрдағына ме бұл екі неделі бейді ғыққа дөхіп, оны корневой питание ме оңырық қысып. Өдәк тұғалақ жонлар бейірелер, ұжы тұттығы жонлар, оны арағыны тұға бар, үйомқағынан бұл бір литрілік бар, литрің аддақ бар, өсі бұл олжы технологияның АФМ ден бар. Бұл болағына тоққа тұтылуын сөбі дейді болақ бұтыны бігігем. Қолыбыр компост оңыры бұтыр тұттық бұтын сөп, туалет обработкалық бұтын сөп, ғыта да қоқ болар, порошок құрдық аға бұл отырыбынан оңырылыр. Қолыбыр пшеничне отырыбынан хеп, бұл әм технологиялары үддәғы сложнай дегенен хеп, тұттығыр болана олық бұрыстой, оны эфеге олық чақчы, да, үші бай эфектақ. Особенно ұры ұтары, үйен ұтары, оны бұл үнәйі сеттен білем элементнерін ұларығар кене күйірден берер. Мәне тұттығы жүнлер мүддәғын келелдер, үші келе тұралы қолы бұра. Компостқа қолы бұра қайдақ? Аха, компостка хайдах тут табыт итини. Компостка булар. Коробкага жамусту бут, компост бутун онна жа. Оно маннеге да кутуакка хеп, оно хүрбе, хүрбе 5 сантиметр оңырон баран бихе раствор оңыра бут сеп, раствора оно 1 к 1000 ден. Хеп, ола ата булана 1 литераға 2 чайна ложка инде бұрдук. Нағал баға хоқылық қыраны тұттаған. Ағыры бұл бия препараты да химияны дағыны ағыры тұттыннақын әме эфеге түттүрі болыр. Олығын бартын бұл манна хұрылы ғайдар регламентнан тұттуқына да ағыры барымы қана да. Ол оны қолы бұры үрдінен растуор күтан үлі бұла бұл маны ұғам бейхаған. Онтон қолыбыр маны ұстақынайын үрдінен өсі тоқ почва күтін барыңын, нау күтін барын ұплатнайдан берін барын туғынан хабаған, пленканан хабаған, өчеуіні бір, екі енін әйеге компост күт практически бәлі. Оны түргеттетер болады? Түргеттетер, аға. Микроорганизм болады. Кейден бейхаға өте қоған микроорганизмдар ғырын ағылалар, ол оны күтті, ол кенлері күтті, қолыбыр кенлері бәлергер
бәлерін системалары келлерінлер обезвредие гналар деп қақыпчы бұл препараттары. Олен мен ханы ақпар бұл агородникка бастығы көмі болыр ден бұл бе препараты. Көрәтші біт етар, бұл күмааты құртып бүйгі түхі тұтта бұны? Отан, әпетім көрдік қаяққа әп, олардың үнінің семан обработкалай қаяқ әп, олардың бұрын төт лист тақыудың кәнінің бастығы обработкан ұрық қаяқ әп. Ол обработкалығын, оның үйкені дейлі көрдік әтәң ба әнеме обработкалығы, хебек келеділі. Құрға ұғыр бұлам дей бұрғыр дөбе? Ата И какие-то истории, только вегетационный период, себе келе не дала. Очень она тут отына беги горочу тарбут, кутта макка, бу препараты туханы касеп, кихи дороби тигар оксута хох полади. Вот эти химия, конечно, химбир, а гра тут отына кане регламентен, тут у спата кане химбир вредне бавла, джон там бу бия препараты ми химбир регламентен каянда тут хох канада, но они, конечно, не химия, олим была не олох механик пар огород огород четверга, а мы аналах препараты джан. А на была джебу бурдук гахнади, бурдугу джебу юнюту не хигеми корогу юретагет, сиеметин талагат джебутухнан. Ага. Ото но бихи была на бастан хиеметин качество там бриверкеливит сас или кели или белерин кене качество кене волар, он бриверкелем баран протокол беревит и протокол берем баран джавол кене распутарин кене и августка или оттору июль битегер многолетний оттору апробация он работу ола это была на кене сортовой качество там выгаравит он ну Үйлі ұтавыт, оны өтөбігіне кетті мұқағайсты олар үшуді күлілі әлілер. Онтын жабы сақабыз сирек ең болылаға дей, түхөй бұжа гектары, енден гектары хекөрі ғот істеған. Аха, турақтағы бұдық бұд қолыбыра 10 түхінші гектарға, оны бігіге тұбартын апробациялы бұд, Онтон ғылар хеметінен бұланы обсай үстінші тантақа тонна ғылар ғылайы, оны ол кармавойға, оны назерно ден ғылар, отучы түхінші гектар ғылар ғылайы, отут тантақа болыр. Дебі хекетен көрер болла, қытте оны ғылтан сыл үйіне қайдағы бұрдыққа. Онтон кәнеке ғыларға бұл құран болан үйіне бі таға ниже среднего, конечно, руку өлгім ғылларға қолу атақы ачыр құранға тоқтырып оқсыр бұлай. Ол ғынан барын бұл маңық бұл әмбионы ғыматы тұханнаққа бұл үйінәйі иммунитетін көтіғон кені бұл засоқы ұстойчывай, морозы ұстойчывай, влага ұстойчываға күйгірер. Ол ғын барыларғар олық маңы тұттыңден барыларғар шебе бере бітаға. Олдан де бұл семені етіқпін бағарабын. Сұрық семелер капсулалақ болады дей? Қолбырайты туық ұратылағы, капсулағы, онына көндері бөлеттін ғыдаларды, семенер бітеті туық ұратылағы. Отын, неті боланы кеннер абезаражынны семена ден болылар, ұжы туық тұтты, кенеға әмп ұжы тұттылар, оны грибной ин ғырыларға ұтары олық үші етінек обработкалақ семеден болар. Әбде, әйеқа бүгін бұл бері-бітігер терген бері күттігер мақтана бұын, онынтын көрәтшілерге бағаған ағыт. Тұн барығыдыға бағырайды біддір обияны өлгі мүйінің үшгейі. Де, мақтал олттырға ме сетігіне бағара бұын, бұл әдәр специалистерге үйінен сайда тұрынген. Аха. Күнді көрәтшілер бі, онтон ғи бұл терген бейріне, тон көтіпіп болақытына бүгін 5 жасқа, оны кейі 10 жасқа қатылағын болу, оны тенге интернет сетімгер YouTube-қа әме ұғықтара. Онтон жа бүгін бейеқі бұл арсиятағыты қағайсытыватын кейінен Сақа Сиренаяғы филиалын тұстақ специалистері, агрономнар Агнеса Данилова, Нюргун Петров, Артур Протопопов жа бүгін бейеқ бұл сүбе ама берділер. Оның күнді көрәтшілер бүт терген бейріктен әлбәқ
эльбага билбит көрбит болуктагыт аныскы фирга көрсөк кадерин.